Sæl, ég heiti Svar. Ég bý í Vesturbænum með konu og tveimur drengjum. Ég stunda nám í háskólanum í Reykjavík, á frumgreinadeild, sem því að ég nám í stúdentsprófið mitt. Og ætla síðan að halda áfram námi í HÍ. Ég hef verið núna, síðasta kjörtímabil sem að líða, formaður hverfisráðs Miðborgar fyrir meirihlutann. Og bara hef líka verið þarna varafulltrúi í umhverfis- og skipulagsráði. Og það hefur bara verið mjög gott og skemmtilegt að vinna í þessu samstarfi. Þau mál sem ég vil setja á oddinn eru svolítið almenningssamgöngur. Þarna fyrir mörgum þá er það ekkert val hvort að noti strætó eða er á einkabíl. Það bara strætó er bara valkosturinn sem það verður að nýta sér í sínum daglega amstri. Og við þær aðstæður þá er eiginlega ógerlegt að bjóða upp á það að leiðir sig að taka klukkutíma jafnvel allt undir tvo. Og þarna, þetta er bara fólk sem að bara má ekkert við því að vera að missa út allan annan tíma. Og þannig að við þurfum að gera eitthvað í því. Ég tel að það vera eitt af því sem við þurfum að gera er að breyta BS fyrirkomalaginu. Og þannig að þar sem að sveitafélög er að senda kannski einn fulltrúa úr sínu samstarfi til þess að hafa áhrif þar innan. Það er bara, held ég, eitthvað sem þarfnast mikilla breytingar. Ég er mjög hlyndur borgarlínu samt til það bara að við þurfum að vera með gott kerfi og bættar samgöngur og setja þær í forgang. Húsnæðismálin eru náttúrulega mjög brýnt mál og þurfum að auka framleiðinni. Ég held að lóðaskortur hafi ekki verið vandamálið. Við erum búin að vera með alla verktakana vinnandi á allan tíman, hvort sem það sé í Reykjavík eða í Kópavogi. Það er bara allir að vinna hörðum höndum við að byggja sem geta unnið við það. En það þarf að auka í raun og veru afköstin, sko. Við þurfum fleiri íbúðir. En allavega, ég er að bjóða mig fram og sækist eftir sæti á lista og mun bara gera mitt besta til að bjóða mína krafta fram í þessu samstarfi. Takk.